Bebas berarti yang masuk sini ya? Tidak juga. Ada tertentu kan. Kan itu juga. Jadi kalau yang mau naik haji itu sini. Motorku Pak. Hah? Motorku. Awas ya, motor ibu-ibu nih. Aduh ibu-ibu nih. Kadang tuh nyetu jadi itu langsung sampai kidal langsung. Ini keruan yang ngesen kayak ini. Sama penyeberang tuh ngambil kanan itu dah, lampu kiri baru kidal. Ngapain dong nih? Kalau belum baik. Nah kan dalamnya bunyi. Pak ada kuah Pak. Ada di dalam belakang. Mop. Ah enak loh. Itu ada. Di belakang aku ada deh. Kardus tuh nah. Pacar dia mau ngambil. Ini dua. Berhenti kuda yang mana aku ah? Iya. Ini aku ah katanya. Nah itu nah. Belum diminum. Belum minum. Kenal. Ini dia. Ini aneh kadang. Ngasal bahaya masuk luar itu. Kacang kalau mau balik lah betungan. Mau balik. Gua masam pergi. Ayo juga pergi. Oh, dicari sama lo. Waduh. Oh nyunak dulu. Kosong berarti. Ayo, toga. Berat tidak ada, Pak. Tempat di korea mana? No. Gumpalnya. Raso dia nih. Tadi bekas ngesen 2 buah deh. Oh kan? Tahu. Sama gue tak lurus.
Itu aku kadang malas kalau ngikuti sistem lah itu. Aku nih dandak, kue potong tuh kan. Lalu juga bagian dari Provinsi Bengkulu dan Negara Kesatuan Republik. Jadi ngejut pulau mod itu tuh. Ngerem ngejut langsung itu belok tuh. Yang belakang ini pakai set tiba asum. Nanti sama pakai pengaman. Irit juga nih Mat ya. Jadi Hah? gerak irit. Termasuk lah. Kalau ke Palembang tadi Ke Palembang tuh tangki habis. full. Itu aja pakai ngisi-ngisi lagi. Dari Sampai sini gitu. ngisi mungkin paling kalau nggak ke dusun tuh ngisi 3 kali. Jadi kalau dari sini ke Palembang sampai di Palembang ngisi, balik ke dusun, balik ke sini ngisi di Palembang lagi. 2 kali. 3. Enggak, 3 kali. Balik pergi ngisi 3 kali. Cuman pertama gitu. Ini pertama. Pertama terus. Pertama irit ya. Sayang mobil baru. Nanggungnya dulu Mio tuh pakai petali kak. Aunya gredek masih. Nggak aki yang kayak beli pada agak rusak kalau lagi bus itu motor terus. Nggak masuk bengkel terus. Ini lah jarang pakai petali aman-aman baik. Yang Herman itu sama dengan Pak Dausnya. Tidak belajarnya kan. Baca mah ya, 2 kali juga tahu. Itu aja kan tetap berani nian. Masih penakut ya. Kalau Pak Daus tuh mungkin kan mau ada anak-anak malas baca, taruhlah kan udah tua kan. Kalau Pak Irwan tuh misalnya pas air hujan baik terdesak baru pakai. Berasal dari bahasa Sanskerta, ini mengandung arti dari Tuhan kepada Tuhan. Aku juga ke Jawa ke main dekat baik. Maknanya cukup dalam ya. Ke Jawa. Dan jangan lupa ini sangat populer pada tahun 90-an hingga awal Sunggang. Sopir. Ada bagian tanah tuh. Ada. Kalau balik ke Palembang tuh bagian tanah Rizky. Nyokang baik. Juga baik. Rizky lah pacar kan? Terti cuman belum berani. Berani juga. Nah kalau kena jijik doa kalau itu. Apa? Sekarang dapat ini go. Nah akhirnya ini undaknya. Apa lu diaman Bay? Tidak. Oh, penting. Terkejut ya tadi. Ya coba.
Salah mau yang dengar radio. Aku kayak gini saya. Ada papan tadi. Kami bangun dengan kekuasaan kami, dan sesungguhnya kami benar-benar meneruskannya. Kata langit, Ada yang kalah nih, ada yang tutup juga kak ya. Pengiriman macamnya. Jet tuh nutup. dengan makna luar angkasa dan alam semesta. Di sini sekali lagi kata tersebut digunakan dengan arti ini. Dengan kata lain, dalam Al-Quran dikatakan bahwa alam semesta mengalami perluasan atau mengembang. Dan inilah Kalau yang pengirimannya, kalau kita nimbang kan 3 lewat dikit tapi dihitung 4 itu sama yang ke kilo apa itu? satunya pandangan Bagaimana? Kan biasa kita mengirim nih, kirim Ah. barang. alam Itu semesta kan barang misal ada sejak 3,2. kala tanpa Itu dianggap 4 kilo. Itu termasuk main ketimbangan atau itu? teknologi modern. Ya itu kalau sama tahun itu. Ini dong. Tapi kalau itu keruan, itu ikas nggak mungkin. Oh. Tadi laundry itu juga sama. Kayaknya 4,2 dibulat kali. Limo itu. Ah, Laundry kalau ini jujur laundry kadang itu sama berarti ya. Main ke main timbangan juga. timbangan. Secara teoritis Laundry kadang-kadang itu hanya parfum itu kan udah digosok, udah dilipat kan baru semprotkan kadang-kadang. Oh, yang keberat. Kok berat? Bukan oh itu pas datang kita ini. Jarang Di itu. kilo itu dah. Kalau kami dulu waktu yang di Muko-Muko tuh kilo itu dah. Aku kering gak dah. Basah misalnya di badan masih keringat, jadi aku kering gak dah. Baru aku datang situ. bahwa bintang-bintang dan galaksi terus bergerak saling menjauh. Sebuah alam semesta di mana segala sesuatunya terus bergerak menjauhi satu sama lain berarti bahwa alam semesta tersebut Langi cat kan kayak telah ngarah balik. pengamatan yang dilakukan Halo. tahun-tahun membuat fakta bahwa alam semesta terus berubah. Kenyataan ini diterangkan dalam Al-Quran pada saat tak seorang pun mengetahuinya. Ini dikarenakan Al-Quran adalah firman Allah, Sang Pencipta. Liter 6 ton 16 ton Tais Nah, mana? Kok sendawar, kok mana? lalu ada pulau ini ya Lalu ada pulau. Lalu itu Pertamini, Petasat. ini dari SPBU nih ya nah Yang punya Nanti- bupati itu kan? tahu Itu ada mau persebaya tahu tanggung lokasinya tuh. Tikungan, terus nebing, sempit. itu Kalau mobil-mobil besar yang ngisi itu tanggung gitu. Bupati itu mana berapa itu? Cari data. ini payah nala oh tunggu lagi Sama mabok. Ajay. Kalau mana wah? tisu ada Ada pak. Yang kencangnya pak. Iya. Ngiring ke diesel ini nah. Ngiring diesel ini nah. Ngiring diesel besar. Iyalah di klakson. rame nih oh emak-emak itu emak-emak nah. Emak-emak nih apa kecil amat motor besar itu kalau
motor anak. Oh. Celana. Ajar ya. Gila mabuk. Jangan, Pak. Nanti udah kencang Pak dong. Yang santai nih ya. Nah, kamu tuh. Kamu nak motong itu. Oh. Taruh nih. Tadi makan nasi, Mas. Makan. Tapi ada juga kalau kita masuk angin naik setung itu mabuk juga nih angkut ya. Tahu. Anda mau malah deh. Tahu. Aku dulu pas jalan-jalannya setelah di Bandung, udah makan, nyampe jadi kelok 9 tuh kan, Cik Payang namanya tuh. Makan situ bakso atau soto. Ada bokep GPU kawan yang masuk angin, terikan. Pak, yang ini, Pak. Apa? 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 Yang ini. Jangan kencang nih ya. Oh jangan kencang nih ya. Lah pelan-pelan ini, Aduh, pelan. enggak. Aduh. Nah, makan ini, Bay. Itu mabuk nih, loh. Gacang tapi. Langsung naik sini lah. Hup. Sini lah penuh. Mon. Asli. Kawan dikina ya pula, namanya kawan di kerjanya ada ya. Tolong buku itu buka lagi dibaca lagi. Bor keluarga lo. Ditaunya kawan. Tidak peduli lagi maluan lo kayak lo deh. Pas laut dia keluarga lo tuh. Itu lagi. Sampai nyampai ke Bandung, balik lagi ke sini alhamdulillah itu. Mak, aduh. Keselnya. Udah nasi Pak. Rumah ini ngapa sih gara-gara gempol ya? Kamu betul karena sempit berempat itu. Teler kalau ya. Cuman siapa namanya itu Sabrina yang megang. Apa? Itu jalan, kemudian jalan. Gimana, Pak? Oh, ini kakak galang Pak. Ah, bukan.